Dünyada en fazla gazeteciyi hapse atan ülke Türkiye oldu. New York merkezli Gazetecileri Koruma Komitesi'nin yıllık raporuna göre Türkiye'de 81 gazeteci tutuklu ve bu sayıyla bir ülkede aynı anda tutuklu gazeteci sayısı rekoru kırılmış oldu. CPJ sayıyı 81 olarak açıklasa da yazar Elif Şafak New Yorker'a verdiği demeçte bu sayının gerçekte 140 olduğunu söylemişti. Temmuz ayında gerçekleşen kanlı darbe girişiminin ardından onlarca gazeteciyi tutuklayan AKP yönetimi, dünya genelindeki tutuklu gazeteci sayısının da son 30 yılın en üst seviyesine çıkmasına neden oldu. Dünya genelinde 259 gazetecinin yaptıkları iş nedeniyle hapiste oldukları açıklanan rapora göre Türkiye'yi Çin, Mısır, Eritre ve Etiyopya izliyor. 2008'den bu yana gazetecileri hapse atan ülkeler arasında ilk 5 ülke içinde yer alan İran, bu yıl ilk 5 ülke içinde yer almadı. Türkiye'nin 100'ün üzerinde medya organının kapatılmasını içeren eşi görülmemiş bir baskı ortamında olduğu belirtilen raporda, devlet karşıtı cürümlere ilişkin muğlak yasaların muhalif görüşleri susturmak için kullanıldığına da dikkat çekiliyor. Sizden korkmuyoruz. Ne yaparsanız yapın.